Malɛ, malɛ Nuɔri, malɛ kɛ thal ni kɔn diaal tin gööl ti ca kam kɔn a guandan. Cuɔr ŋuan kɛ nen de cɛ luny jɔk a nyɔk. Sorry, this time I want to speak in Nuer language. Dar atkalam be lugat al-Nuer, lugat al-um. I'm proud to be Nuer, by the way. So, cɛ luny jɔk. Message dana mɛ wɛ kä gaat Bor Cär. Bor Cär. Kan mɛn ben ni̱n ti diaal ti kua duɔ̱ɔ̱r kua jɛ celebrate kä social media kan ben. Kɛl kä ti pen kɛ ŋä ben. Kuɛ nyɛ mi dee tɛth ni lɔcdä, ciɛ dee jiäk ni lɔcdä. Komi nhiam, nyieny ni kɔn kɔn kärɔ. Ban mɛ ba lar kɛ nhiam ba wɛn ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ min ca lɛl ɛ Bor Cär. Kä min tɛth kɛ lɔcdä ɛ luɔt ɛmɛnɛ. Ɛ ɣöö cu gaat Bor Cär cu kɛ jiɛɛn kap kɛ mut. Kä cuɔ Kuoth cuɔ jɛ kɔŋ la̱th nhiam. A liak tɛk kɛ cäk. Cuɔ jɛ lat ɛn ɣöö Kuoth. Kuoth da kɔn ma bakɔ ko̱r kap mi wi̱i̱ nɛy wä ka̱m pɛ jut ɛ wi̱i̱ jɛ ka̱m kɔ. Bi lɔcda bɛ tɛth ciɛ ɣän wurɛ ruacɛ bɛ thɛɛk kɛ ni̱n da̱ŋ bärɔw. Amin, a liak tɛ Kuoth. Cia jɛ nyuɔ̱th na ɣän ɣöö tɛk kɛ nɛy ti ŋuan la ja lar rot ɣöö nɛy tin nhɔakɛ ni luaak Kuɔth kɛn pua̱nykiɛn dual kɛ köö cärɛ mi ca nyuɔ̱th rɛy riet ni Kuɔth kɛ ta̱a̱ da̱a̱ la lat jɛ ɣöö ci na dee te ci ram mi pal cɛ dee wä köör ni ɣöö kɛ Kuoth a lar. Kä Kuoth mëë cia jɛ la nhiam cɛ lar rɛy riet ni kɛ cɛ wee ɣɔ̱a̱n ɣä kä guɛy min bä lät kä yɛ. Kuoth ɛmɛ ɛ Kuoth mi thil thok dee kac. Ɛn kuth gueyni cɛn kɛ ŋäth, but ŋa̱th ɛ jɛ Kuoth ɛmɛ kɛ ɣöö tëëkɛ ti cɛ lät kä ɣä. Mëë ci wec gua̱a̱r ɛ thiey. Cu Bor Cär ɛ thiey ɛn ɣöö Kuoth dee mɛ wakɛ köörä käm ni nɛy pa jut. Kä cu Kuoth ɛ ka̱m kɛn kä kɛɛl a liak tekɛ cäk. Ɛmɛ bia ko̱r nyɔk ɛ kap run ɔ kɛnɛ muɔlä. Bor Cär lath ɛ Kuoth cak lath ɛ jɛ nhiam. Kɛ ɣöö ni mi ci lath tetdɛ Kuɔth ca pɛn ɛ piny. Cɛ wä tɛɛr ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw. Mi tɛɛr ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw la kuäär cuŋni la cuŋ ɛ kɛɛl kɛ ji̱ kɛ Kuoth dhanɛ Kuoth mi lo̱k yak. Cɛ wee ɣän ɛ ɣän Kuoth mi gua̱n ti la ca ŋä mat kɛ kuth kɔ̱kiɛn. Mëë ci kɔn ɛ cɔl cɛ kɔn nyuɔth ɛn wä puɔ̱nydɛ jɛn ɛ Kuoth mi te teekä. Kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä, Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan ciɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl mi ci kɔn wä gua̱a̱k köör lapnɛ Kuoth dhan lapnɛ ja lath ɛ nhiam kɛ Kuoth dhan ɛ Kuoth mi te kac cɛ wee biak kɛ ɣa̱ckun ti sia sia kä bäkɛ ben jakä puɔl. Cɛ wee thiee ba ɛ kam yɛ dɔ̱ŋ ɛ thi̱i̱ kä ba jɛ lip yɛ. Mi wä kɔn Kuoth wä thiee kɛ köör ɛ dan wä kɔn thi̱n bi Kuoth bɛ dhil kam kɔn. Bor Cär. Tëëkɛ mi ci Kuoth ɛ kulɛ kam yɛ. Ɛn ɣöö mi tɛɛr yɛn ko̱r ci yɛn ko̱r ɛ tɛɛr kɛ lul kä ci yɛn a tɛɛr kɛ rual. Kɛl ɛmɔ bi Kuoth bɛ cuɔ̱ŋ kɛ yɛ rɛydɛ. Ciɛ yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱r diaal ti cia rɔ̱kun mat ɛ walɛ la i̱ ɣöö kap yɛn ko̱r cia jɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn dɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɔn ci nɛy go̱o̱r ɣöö bakɔ ben kɛ da̱w rööl ben ɛ nɛy kɛ mal kä ɣöö mi ca raan ca käp ba jɛ nyuɔ̱ɔ̱r ba macdɛ ba naŋ bi nyuur kɛ nɛy diaal ti kɔ̱ŋ ti nyuur ba ram mi ŋot te macdɛ cuŋä ba nyuɔ̱th mi la nyuɔ̱th kɛ ram mi te kɛ mac. Kuoth gɔaaɛ. David mëëdan mëë wëë ko̱r ɛ ŋuɛ̈t mi duŋ ti̱i̱t inɛ cɛ bä cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ cuɛl nhiam wurɛ mëë di̱i̱t ëëdan. But mëë cɛ ben kɛ buɔ̱m mi ca ka̱m jɛ Kuoth. Cuɛ ko̱r ëëdan cuɛ jɛ lo̱ŋ cuɛ ciɛ raan cuɛ jɛ yɔ̱ɔ̱ni kä kɛɛl kä cuɛ pɛn cuɛ li̱w ɛ ɣöö ci Kuoth cɛ tetdɛ ca jɛ mat thi̱n. Mëëdan ɛ tekɛ kumɛ ciɛ mi dee kɔn ɛ luäŋ mi kɛ kɔn ɛ mat Kuoth. Mëëdan Junub mëë go̱r jɛ kä Sudan. I remember mani kɔ la kɛnɛ nin luaak Kuɔth la kɛnɛ but pal la kɛnɛ thek kä bikɛ pal. But mëë ca Junub ca jɛ ben jek ci nɛy diaal cikɛ ben pɛn kä ca mun ca jɛ jek ca Kuoth ca jɛ pa̱r wee. Kä ta̱a̱ ëë ca Kuoth ca jɛ pa̱r wee kɛ jɛ ɛ jɛn kulɛ tekɛ duec ɛ di̱i̱t ɛmɛ ŋoth thi̱n ɛmɛni mi ciɛ kɛn tämɛ. Ɛ walɛ mi ci kɔn Kuothdan ci kɔn ɛ wä tim rɛy ri kɛn ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ ci kɔn Kuoth thil la Kuoth cak ci kɔn ɛ cɔɔl ci kɔn Jesus ci kɔn ɛ cɔɔl bɛ kɔn dhil ka̱m min go̱o̱r kɔn ɛ. Kɔn duɔ ba na ba kɛ ben bök piny kɛ wädär ni ciaŋ ɛ wur mi dɔ̱ŋ mi ciek kɛ yɛ. It's not easy. Kuoth cɛ wee ca̱ri ɛ duŋ ran duŋ do̱ luɔcdɛ ɛ duŋdä. Mëë ci yɛn a thiec ɛn ɣöö Kuoth käm ni nɛy nɛmɛ kɛ ɣöö ci yɛn a car cɛ ka̱m yɛ. By the way, ji̱ raan ɛn ɣöö bi can rɛy tekädu ci ɛn ɣöö ji̱ raan puɔ̱nydu bi min go̱o̱ri ciɛ bi jek tɛ rɛy ŋi̱thkädu. Ɛ ŋi̱thu mi ci wä ɣän ko̱r ɛmɔ ma wa̱a̱ thi̱n ɔ ba ŋä juɔyɛ la ji̱ a juɔy kɛ puc. Mi te ni ji̱n ni̱n dueelu ci tɔɔy mi ci wee ciɛ maarä ɛn puɔ̱nydɛ jɛ kä jɛ ciɛ bɛ moc kɛ juey. Ɛ puc la ji̱ a moc kɛ juey. Ɛŋu ɛ ɣöö ca̱rɛ duŋ ran duŋ do̱ luɔcdɛ ɛ duŋ Kuɔth. Mi ci kɔn Kuoth tim ɛ walɛ nɛmɛ a kɔn ŋot kɛ mi tim kɔn Kuoth bɛ te kɔŋ ti diaal ti ŋot jɔk bɛ ŋot kɛ mi bɛ kä lɛn ɛ mat kɔn. Kuothdan banɛ jɛ pal kä kɔn nɛy diaal ti nan bakɛ contribute kɛ pal kɛ ɣöö ŋäcnɛ ɛn ɣöö bi Kuoth bɛ mal bɛ jɛ nööŋ kɛ ɣöö ca tɛɛr. Bi kua̱r mi nhiamä bi kua̱r mi rɛwdɛ ruacɛ kɛ kööri ti ci tuɔɔk kä ca kä gɔ̱r kä Baibol. Wi̱i̱ ti te kɔn thi̱n ti nɛy diaal ti te kä Western world ca kɛ jek baaŋ jek kɛ kä kɛ köör. Ci thousand of people cikɛ li̱w ca mun ɛmɔ ca jɛ kulɛ jek ɛ kɛn. Gaat lɔkä mi wä kɔn köör ɛ walɛ a kɔn ci lethni liak nhiam. Liak ɛ kɛl mi ci Kuoth ɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Mi ci rɔɔdu liak ɛ ci rɔɔdu kap nhial la Kuoth la jiäk kämɛ piny. Canɛ rɔ̱ kɔn kam piny nhiam Kuɔth canɛ laŋ nhiamdɛ bi Kuoth bɛ kɔn kam min go̱o̱r kɔn ɛ kä gua̱n tɛ̈ran. Kɛ run mi wee wä rɔɔdɛ wä nyɔk jiɛɛn ciɛ mɛ cɛ jiɛɛn rɛy nuɔɔrä kɛɛliw nuɔɔr kä ŋuan canɛ Kuoth canɛ jɛ la nhiam a kɔn rɔ̱ kɔn ci liak. Kɛ gua̱n jiäkni la jiɛɛn lɛ bɛ kuɛl bi Kuoth ilɛp kuɛl bat mi ci gua̱n jiäkni jɛ wä yuuth bi ben pɛɛn kɛ jɛ. Mi wä kɔn wä lɛl i̱ di̱t ni buɔ̱mdan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ciɛ buɔ̱m i̱ bä kä Kuoth ci kɔn ɛ bi luäŋ ɛ min go̱o̱r kɔn. But banɛ Kuoth banɛ jɛ ka̱m buɔ̱m ɛmɛ min ku kɔn ɛ lɛ tɛɛr duɔ̱ɔ̱r kɛ ŋäc Kuoth ɛn ɣöö ɛn do̱r ɛmɛ do̱r ɛ cua nuɔ̱ɔ̱rɛ mi wecɛ wä lep kuɛl ɛ wee kumɛ nɔmɔ wecɛ wä käp ciɛ bɛ min go̱o̱rɛ bɛ jɛ jek bi do̱r tin kɔ̱ŋ bikɛ ben tëk kɛ jɔkdɛ. Dho̱l ɛ tɔɔdɛ mɛ cuali Joseph ɛ kɛn gaan man da̱ŋ 12. Mëëdan mëë ca jɛ bän kuany rɛydiɛn ca kuany ɛ lɔ ca kɔŋ cieŋ ɛ jiäk ɛ gaat man cuɛ rɔɔdɛ kulɛ wä jiɛc kɛ kɔɔrɛ. Mëë ca jɛ bän yuɔr ji̱ jiɛw kä ci kɛn ɛ bän kɔak duŋ mi ka̱n ɛ kɔak ɛ nɛɛdan cɛ kuäär ëëdan ëë cɛ jek cɛ dee bän jek jek ɛ jɛ köö ca kɔŋ cieŋ ɛ jiäk ni cäŋ. The same thing ciaŋädan ciaŋ kɛ kɔn ɛ jiäk ɛ South Sudanese thing kɔŋ ɛ jɛn ta̱a̱ ëëdan ëë ca ciaŋ ni gat ɛmɛ ɛ jiäk rɛy gan man. Kä cuɛ ben ɛ star kä kɛ cuɛ ben ɛ ɣöö ɛ jɛ ram ëëdan ëë ci Kuoth cɛ jɛ kuany. Kuoth la ji̱ a kuanyɛ mi ti rɛy guäth mi bumbum mi bɛy bɛy bi Kuoth bi jɛ tim kä bi Kuoth bɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th ji̱ bi kööb a gɔɔydɛ ba jɛ kulɛ liak. Jesus mëëdan mëë kɔak jɛ kɔk ɛ gan man. The same as kɔn kan kɔn gan nuɔ̱ɔ̱ri walɛ mɛ nyieny kɔn ko̱r mɛ duŋ ca lat ɛn ɣöö duŋ mɛ nyieny kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔrɔ cie cɛ te päk. But kɛ ɣöö cɛ tek jur cɛ tek nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔŋ ti ci kɔn kɔak ciɛ kɛ Jesus mëë ca kɔak ci kɛn kɔn luɔ̱ɔ̱c thok muɔ̱diɛn. But bi guäth ben kä ɣöö bi raan rɔɔdɛ wä ŋa̱p kɛ yio̱o̱k kɛ kɛl tëë ca kɔk tëë ca kɔk ni jɛ kä ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ näk. A cäŋ cɛ lɛl a ŋääp a ŋääp. But bɛ tek kä duŋdu mi bi wä jek mi bi tëkdu bɛ bɛy bi yiëëku bikɛ cuëëny kɛ jɛ bɛ ŋɔaŋ a bi kui̱c in ɣöö mëë gɔaa ëëdan ëë ci wä mëë jiäk ëëdan ëë ci wä lat i̱ jɛn ëë ci ben kä ji̱. Kuothdan ciɛ Kuoth lɔɔrä. Kuoth ëë cia cɔl mëë wä yɛn kä Pajut ciɛ Kuoth mi baŋ. Trust me, ciɛ Kuoth mi baŋ. Ɛn ta̱kɛ testimony in ti nyin ŋuan ti ci Kuoth kɛ lät kä ɣä cɛ ŋä nyuɔth ɣä jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ Kuoth mi baŋ. Mi la kɔn Kuoth ɛ cɔɔl ni kɛ ko̱ri tëë ci duɔth jɔk ɛn ɛmɛ cɛ dee mɛn mi ciɛ kɛn täämɛ nɛmɛ ci lɔcdä tɛth kɛ ci kɔn Kuoth ci kɔn ɛ tim kɛ ta̱a̱ ni tin jɔak kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä tin kɔŋ mi kap kɔn ɛn ko̱r a kɔn la pal a raan la pal dueelɛ a raan Kuoth la nɛth nhiam ɛn ɣöö ma wakä mɔ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö ko̱r cuŋä cuŋ ni kui̱dä Kuothdä. Kä bi Kuoth bɛ dhil cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Kuoth ɛ käm, Kuoth ɛ käm gaar da̱ŋ diɔ̱k raar rɛy ma̱a̱y. Bɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ ka̱m raar rɛy ma̱a̱y ɛmɔ wä kɛ thi̱n. Ko̱r ɛmɔ ba tɛɛr kä rɛy buɔɔrɔni bi Kuoth mi la kuäär malä bɛ yɛ ka̱m raar thi̱n. Cɛni kɛ Shadrach, Abednego tëë cɛ ka̱m raar rɛy kɔk kɛ locni. Kuoth ɛmɛ mi ciɛ pal ciɛ baŋ. Go̱o̱r ɣöö bi wä köör kä bi Kuoth bi jɛ la̱th nhiam kä bi thuɔ̱ɔ̱p bi jɛ la̱th nhiam. Mɛ wä yɛn köörä cuɔrɛ kuak naath cuɔrɛ kä naŋ mëëdan tɛkɛ gua̱a̱th mi ca lath thi̱n kä Baibol. Ɛn ɣöö mɛ wä yɛn kä ji̱ tɛɛrɔ nyieenyɛ kɛ kɛ la̱tdɛ mi lät yɛn duŋdu a thilɛ mi kuanykɛ. A thilɛ ram mi naŋ duɔ̱ɔ̱r mi la duŋ ji̱ tɛɛr ɛ bɛ nööŋ wi̱c. Kä mi wɛ wä tuɔɔk ɛn ɛmɔ ram ɛ puɔ̱nydɛ ba jɛ ben moc kɛ riɛk. Kɛ jɛn ca jɛ, ca jɛ la̱th piny ɛ la ɣöö ŋut mëë ci na wä cɛ tekɛ wut kɛl mi cu rɔɔdɛ wä moc kɛ kuak guäk köörɛ dan ëë cɛ wä thi̱n. Mëë cɛ luny jɔk cu piny cuɛ ben tekɛ riɛk ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ci tuɔɔk döör. Mɛni mëë ca jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ŋu la riɛk ɛ cuɔ ben jek ɛn ɣöö wut ɛmɔ puɔ̱nydɛ cɛ duɔɔr cɛ wä kuany cɛ nööŋ kɛɛl kärɔɔdɛ kä ji̱ tɛɛr. Kä cuɔ jɛ lat kɛ ŋuɔ̱t ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛnɛ ji̱ gɔaalɛ kɛn diaal nakä kɛ. Ɛmɛ thok duëëliɛn. Ci kɔn ɛ go̱o̱r banɛ Nueer. Ma wä raan ko̱rä a raan wä la̱t ni jɛ kɛ ɣöö gua̱n tɛɛru cu duŋdɛ cuɛ naŋ min banɛ kap ɛ ɣöö mi wä kɔn mɛy wä jek, yes, but ca ti kɔn a kuankiɛn ca naŋ a detkiɛn ca naŋ a gaatkiɛn ca lɛl i̱di. But ram mi ci jɛ nyuɔ̱th ɣöö i̱ tëëkɛ mi lo̱o̱ kä yɛ, yes, bia diɛl kɛ jɛ. Canɛ Kuoth tim guäthni diaal. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti la raan te rɛy rikä mi ci raan wä rɛy rikä la raan Kuoth ɛ ŋäc. Riɛkdan ɛmɛ cɛ di̱t cɛ bi rany cɛ tany cɛ tany cɛ di̱t cɛ di̱t cɛ di̱t cɛ thil guut. Kä bɛ tëëkɛ guut bi ɛ lar kɔn kɛ ca̱rɛdan ci ben rɛydan kä bi kuäär malä min la ti diaal la ka̱n rialɛ kä bɛ ca̱r ɛmɔ bɛ jɛ jakä bɛ dhil pɛn guäthdɛ. Bor cär, Lɔw Nuäär, Lɔw Nuäär, Bor cär. Make us proud. Mëë ca tuɔɔk kä Nasir nɛ dan a movement mëë cɛ ben pel. Ci ɛ ɣöö ka̱n ɛ luäŋ. But ci ɛ ɣöö thiɛ kuak. La tuɔɔk ɛ kä Bentiu kä ba nyɔk kɛ päl piny. Ci ɛ ɣöö ca duel luäŋ. Ɛ ɣöö ci köök naath cikɛ ben rɛydiɛn. Min tëë kä Pangak ci ɛ ɣöö ka̱n ɛ luäŋ. But cɛ tëëkɛ ti nyin ŋuan ti ci naath cɛ kɛ miɛt. Ci naath ca ko̱r ca jɛ thɔl kä thilɛ ɣöö kuak. A walɛ nɛ mɛ mi ci Kuoth jɛ moc kɛ mac kɛl ciɛ mäc da̱ŋ rɛw gua̱a̱lä kɛ kɛ bi kuäär malä bɛ yɛ moc kɛ mäc ti ŋuan kɛn. Bi yɛn dhɔran bi yɛn a kap nhial kä yɛn gaat Nuäärä ti kɔ̱ŋ. Mɔ kɔn rɔ kɔn wä mat kɔn diaal. Bi kɔn ko̱r ɛmɛ bi kɔn a luäŋ kä bi gaat Nuäärä bikɛ bä raar rɛy ciɛŋä min jiääk ɛ da̱a̱n tekɛ thi̱n. Ce̱tkɛ min ca lat ni wän. Dho̱l ɛ tɔɔt ɛmɛ duŋ mi ka̱n ɛ kɔak ɛ nɛy da̱a̱n ɛ gaat man. Cɛ dee ben a kuäär ɛ nɛy kä Egypt. Cɛ ben a kuäär kɛ ɣöö ca lo̱k ca guey lia̱a̱, but ci Kuoth cɛ wä ben kɛ plan mi dɔ̱ŋ. Cɛ ben a kuäär ɛ walɛ. Amäni yɛn bä plan anan cin Kuoth a la lɔcdun yɛn gaat Nuäärä ni wä bia gaat South Sudanese ti 63 tribe bia kä ka̱m raar rɛy riŋni tɔ̱rɔ̱. Bi kuäär malä nɔmɔ bɛ ŋot kɛ mi bo̱o̱th ɛ yɛ as long bi yɛn a tim rɛy riŋ kä mi nan a ti yɛn thi̱n. Kuothdan ciɛ Kuoth mi gua̱n kayä la Nuäärä ja lat ɣöö Kuoth kayda ja̱a̱n jɔ̱ɔ̱r. Thilɛ kay. A Kuoth mi gɔaa. A Kuoth mi nhɔk nɛy diaal. Kuothdan kɔn mi guic kɔn ɛ ti la kɔn ka leth kɔn Nuääri. Cärɛ min ta̱a̱ Baibol ɛ cɛ cak ala ɣöö ciɛndan. Kɛ ɣöö Baibol a jɛ jiök ɛn ɣöö nhɔk gua̱n tɛɛru kä nɔmɔ kuɛ la ciɛndan mi teni jɛ rɛy riɛmdan kɔn gaat Nuääri. Ɛ jɛn kua kɔn la la̱t ɛ jiäk rɛy South Sudan kä ŋot ɛ mi ci kɔn South Sudan ci kɔn ɛ päl ɛ kɔn i̱ bakɔ South Sudan bakɔ jɛ lät ikä bakɔ li̱w kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö run bi Kuoth bɛ gua̱a̱th bɛ jɛ lɛp. Wiakɛ wä nhiam. Mi tɛɛr yɛn ko̱r ram mi ca kɔk a kɔk kɛ bɛ wä nui̱i̱r ala jɛn. Cu ko̱r cuɛ tɛɛr kä liɛc jɔkdu. Mi wi̱i̱ jɔkdu mi wi̱i̱ jɔk liɛc. Bɛ tɛkɛ mi bi gal ci bi cop gua̱a̱th adan wi̱i̱ thi̱n bi tɛɛth. Canɛ jɛ la lät ala ɣöö a lat kä kɔn kɔn diaal. Kɛ ɣöö cɛ ku thuŋdu thi̱n thilɛ ka jɔk. Ana wä gua̱a̱th adan a go̱o̱r gua̱n jiäkni jɛ ɣöö bi na wä thi̱n, but bi wä pɛn ni gua̱n jiäkni mac kɔn pa̱ny kɔn thilɛ mi bi kɔn cop thi̱n. Kɛ ɣöö kɛ kɔn South Sudan kɛ kɔn a tuɔɔk ɣöö bɛ tɛkɛ macakɛli. Kɛ ɣöö lo̱k kɛn do̱r mi cua Nuäär. Kä do̱r mi cua Nuäär cakɛ ŋa̱c cakɛ Kuoth. Thilɛ ram mi dee jɛ luäŋ kɛ lo̱k. So ben jɛ ɣän ɣöö ko̱r ɛmɔ cia tuɔ̱c ni̱n ɔ. Bi kuäär malä bɛ yɛ naŋ thi̱n. Kä bakɔ liŋ ni ti gɔw. Cäŋ canɛ thuk mun la jakɔ akɛ kɛ riɛm. Riɛmdan lo̱ny walɛ jɛn bi mundan ka̱m raar run. Ci gua̱n kɔn cikɛ li̱w ni wal, gua̱n dɔr kɔn cikɛ li̱w ni wal kɛ jɛn kui̱ muɔ̱ɔ̱n ŋotdɛ mi li̱w na thi̱n ma walɛ. Ci kɔn ɛ ka̱m raar kä jalap kä cɛ lɛ ŋuɔ̱ni mëë te jalap kä mɛ tekɛ kɔn kɛ dämandan. Canɛ Kuothdan canɛ jɛ la nhiam. Kä bɛ tin gɔw ni kɛn bɛ kɛ kä kɔn. Thank you ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Bär share Lɔw Nuäär. I love you guys.